Malu sira, oras seidauk ha'u iha Tasitolu, hodi akompaña asaun karidade husi lideransa karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão. Hanesan ita akompaña asaun karidade husi lideransa karizmátiku ne'e la'ós de'it iha munisípiu Dili, maibé ba munisípiu sira hotu relasiona ho Timor-Leste implementa estadu emerjénsia hasoru COVID-19. No oras ne'e daudaun lideransa karizmátiku ne'e hala'o asaun karidade ba kbiit-laek sira iha Tasitolu, aldeia Terra Santa. Tuirmai ita bá akompaña hamutuk asaun karidade. Loke, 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 para baku. Loke, loke. Ita simu tiha, depois ita tama iha lia-na'in, lia-na'in, lia-dolin, lia-dolin hotu tiha mak para sai. Depois ita akompaña ba ita nafatin. Imi bele hahú ho atividade bimbindu nian. Tuirmai, ami konvida kedas lia-na'in hato'o lia-dadolin, Señór Avido, por favór. Viva Banana! Viva! Sei sala lela mós rai, la hatlau rebou, la nini mós gesa, kena kene, atu mengke, rai ni tali, rai ni troi, agora ke kami sini, kami tobu, kami liriko, agora kami sini, kami teha, dal, setel kene, metel kene, tato, aire nukre, tele, as tele blet, man tele fak. Obrigadu, ita basa liman ba lia-na'in. Ita basa liman ba, ita basa liman ba Banana. Viva Banana! Viva! Viva Banana! Viva! Loke, loke, loke. Ami sei konvida alin sira ne'ebé para sai. Alin Iria, Hakat, Bai, Abanan Noi, tais ne'ebé mak ita prepara atu bele para sai. Por favór, loke dalan, labele taka dalan. Loke lai, loke lai kan. Ita basa liman ba kaer. Viva Banana! Basa liman ba kaer. Imi tolu hotu ka na'in-rua de'it? Matan ida-ne'e. Babizu ablai. Tuirmai, Alexandrina, ami konvida tara tais ba Amu Parku, tanba Amu Parku foin primeira vez mós Amu Parku foun ne'ebé vizita ba iha komunidade ida-ne'e leet. Ora. Ita basa liman ba kaer, ba Amu Nana. Obrigadu. Ita basa liman ba kaer dala ida tan. Obrigadu. Ita basa liman ba kaer dala ida. Obrigadu ba Amu Nana ne'ebé oferese tara tais ba Amu Parku. Viva Banana! Viva! Tuirmai, ami konvida alin feto sira ba tiha imi-nia fatin, atu lee pegedai sira prepara atu doin ita, ya, Banana ba iha fatin ne'ebé mak ita prepara. Oke, ita konvida ba avó Nana, ami konvida mai iha fatin ne'ebé ami prepara ona, iha ho amu, amu pároku, atu hakat sa'e mai iha fatin ne'ebé ami prepara ona, ya, ita ho administradór distritu, subdistritu, karisia nian. Xefe aldeia. Agora daudaun, ami konvida ho respeitu, ami-nia líder karizmátiku, avó Nana. Krizmadu. Oke, deskulpa. Krizmadu. Oke, oke. Tuirmai, ami konvida avó Nana atu bele hola fatin, no amu pároku, amu John, atu bele mai sira iha fatin ne'e, xefe aldeia ne'e, ou xefe suku iha ne'e, hola fatin, ita hodi tama ba iha ajenda tuirmai. Administradór sira iha ne'e, ami mós lalu konvida administradór, o señór administradór, bele hola fatin iha. Obrigadu tanba ama asina. Bíblia sala. Avó Nana dehan labele bolu líder karizmátiku, maibé líder krizmadu. Oke, di'ak, obrigadu. Ami konvida avó Nana, no amu pároku, administradór, xefe aldeia, atu bele hola fatin iha kadeira ne'ebé ami prepara ona. Dala ida tan, obrigadu ba. Ita konvida. Obrigadu. Ita basa liman maka'as ba iha. Tuirmai, ita konvida inan feton sira bele fila ba imi-nia fatin, ita hodi tama ba iha ajenda tuirmai. Ne'ebé ha'u konvida avó Nana ho inan sira bele tuur ba kadeira ne'ebé ami prepara. Tuirmai ami konvida kedas ita-nia inan feton ne'ebé prepara ona atu lo'o mama. Loke lai dalan ne'e atu lo'o mama, depois ita tama ba ajenda tuirmai. Ami konvida ita-nia inan feton ne'ebé atu lo'o mama ba ita-nia avó Nana ho ita-nia inan feton. Depois de ita-nia inan feton lo'o iha mama hotu, depois ita tama ba iha ajenda sira ne'ebé maka ita tama. Atu fó hanoin de'it ba komunidade hotu katak depois ida-ne'e atividade iti hotu ba iha Sentru Juventude Bairro da Paz, iha Cruz Jovem nian ne'ebá. Sorry. Ne'ebé hotu-hotu sei akompaña ita hotu la'o. Ba amá sira, ba baba sira bele hakmatek, depois bele akompaña de'it, orsida de'it ita la'o ba iha sorin. Ita atu komunidade sira-ne'e ba kotuk uitoan. Ita-boot sira muda ba kotuk uitoan. Para anin bele tama. Loke dalan dahuluk tama mai ne'e loke. Loke dalan ne'e para anin bele tama. Labele bolu. Di'ak, fica na mesa. Anin tama husi dalan, ka? Anin kareta mana? Ne'ebé imi besik mai, Amerika Serikat, ne'ebé mak imi Amerika ne'e. Avó Nana dehan buah malus ne'e, buah ne'e tata nian bele monu. Tanba to'os hanesan fatuk. Ne'e avó Nana dehan, ida mai tata tiha maka, tata mama tiha fó avó mama fali. Ne'e, nia klosa de'it, 20 anos tata buah ne'e la'o. Nia klosa mós tata buah ne'e sei la rahun. Apalagi avó Nana. Ita basa liman maka'as avó Nana. Tuirmai mama ita loke ona ba ita-nia avó, ha'u konvida kedas responsavel alin Aze atu hato'o nia relatóriu ou nia introdusaun iha momentu ne'e, tempu no fatin ami konvida. Obrigadu ba oportunidade. Ha'u-nia respeitu no benvindu ba avó Nana no komitiva tomak. Ha'u-nia respeitu ba Reverendu Amu Barco. Ha'u-nia respeitu ba administradór munisípiu. Ha'u-nia respeitu ba autoridade lokál, ho inan-aman kbiit-laek sira hotu. Ha'u-nia respeitu ba veteranus mós. Ha'u-nia respeitu ba seguransa no média tomak. I ha'u-nia respeitu no hakuak boot ba partisipantes tomak i lokraik di'ak. Bazeia ba pandemia surtu Covid-19 tanba ne'e estabelese estadu emerjénsia durante fulan tolu nia laran. Hodi halo atividade hotu sai paradu. No fó influénsia ba povu ki'ik nia moris no susar liuliu sofre ba ai-han. Tanba ne'e mak ami na'in-tolu iha inisiativa rasik hodi kolabora ho komunidade kbiit-laek hodi halo proposta hato'o ba Avó Nana no ohin loron Avó Nana marka duni prezensa iha fatin ida-ne'e, iha fatin simples ida-ne'e. Ami sente kontente tebes tanba Avó Nana hi'it an mai iha ami povu kbiit-laek nia leet. Hodi rona ami kbiit-laek nia halerik. Problema ne'ebé mak durante ne'e ami hasoru iha aldeia Terra Santa, bairru Firmai ne'e. Bee moos, inundasaun, wainhira iha tempu udan. No mós ba negosiante roda tolu ne'ebé halo negósiu ki'ik iha estrada ninin. Halo negósiu la'o hakmatek tanba governu haruka saneamentu duni tun-sa'e. Dala ruma tula hotu sira-nia sasán. Ne'e fó impaktu ba povu ki'ik nia moris. Tan ne'e susar atu hadi'a ekonomia família. Mak ne'e de'it, obrigadu. Momentu ida-ne'e. Tuir kedas ami konvida agora daudaun ne'e ita tama ba entrega sasán ou sasán sira ne'ebé kontribuisaun ne'e, atu simbolikamente sei reprezenta família na'in-tolu, ne'ebé ami sei konvida mai iha oin, depois ami konvida Avó Nana atu bele, atu entrega sasán simbolikamente ba kbiit-laek sira. Ne'ebé naran o, naran. Loke, loke, ne'e, loke, loke, loke. Loke para anin tama mai ka. Loke, loke. Loke anin tama mai ka. Atu fó hatene de'it ba komunidade sira katak orsida intervensaun hotu-hotu ko'alia iha sorin Sentru Juventude Bairru da Paz. Ne'ebé hotu-hotu ita sei akompaña, ba iha ne'ebá. Ba iha ne'ebá Bairru da Paz, diskursu, intervensaun hotu sei iha ne'ebá. Agora daudaun, ita sei entrega simbolikamente sasán ne'ebé maka agora daudaun prepara ona. Ne'ebé ami konvida Señór Vitor, Señór Alfredo, ho Señora Maria, atu bele hakat mai oin, meza nia oin ne'e hodi simu simbolikamente ba sasán sira-ne'e. Señór Vitor, Señór Vitor, Señór Alfredo, no Señora Maria, depois hamriik akompaña ne'e alin Aze, sira na'in hira, na'in-tolu ne'ebé maka halo proposta ne'e atu bele hamriik mós iha oin. Ida-ne'e simbolikamente de'it, depois de naran sira ne'ebé iha lista ne'ebé iha ne'e sei atende depois. Ida-ne'e simbolikamente resmi atu fó ne'e. Ne'ebé, ami konvida Avó Nana mai oin atu bele entrega simbolikamente sasán sira-ne'e ba Señór Vitor, Señór Alfredo ho Señora Maria. Ami Aze ho ida-ne'e, imi bele ajuda ita para sira ami, ita sasán sira-ne'e, avó entrega simbolikamente ba komunidade kbiit-laek sira. Ami konvida avó sai mai. Entrega. Atu sai, ida-ne'e ami loke hela ne'e. Ami loke hela dalan itu. Kotuk mak loke tiha. Sasán sira entrega simbolikamente hosi Avó Nana, Depois sira seluk sei atende. Ne'ebé, amu pároku, amu Richard ne'e akompaña. Sin, entrega simbolikamente ba sira. Depois, lista sira seluk sei atende. Ita hotu basa liman. Basa liman, Bapak. Irmã segundu. Loke dalan.